Halo teman-teman, berjumpa lagi dengan kami channel YouTube Juragan Truk. Pada kali ini kita masih di pantai ya teman-teman ya. Widih, lihat teman-teman, ombaknya besar sekali teman-teman. Wih, keren. Wih, loh. Ini ada apa teman-teman? Lihat teman-teman. Widih, ada truk pasir warna hijau. Widih, mantap. Kita taruh di kresek. Apalagi itu? Wow, banyak banget teman-teman. Widih, ini teman-teman, apa ini? Mobil silinder, mantul. Apalagi ini? Oh, ini mobil damkar. Ih, keren. Kita taruh wadah. Apalagi ini? Waduh, ini ada bulldozer teman-teman. Widih, keren teman-teman. Kita taruh di kresek. Mantap. Apalagi ini? Oh, ini juga bulldozer teman-teman. Bulldozer warna kuning, mantul. Kita taruh di kresek ya teman-teman ya. Ayo lihat teman-teman, apa ini? Wih, ada apa ini? Oh, ini juga bulldozer teman-teman. Ih, warna kuning, mantap. Bulldozer. Apalagi ini? Lihat teman-teman. Ini mobil polisi. Wih, keren. Kita taruh di kresek. Kita cari lagi. Apa ini? Ini mobil bandara. Mobil bandara yang untuk naik ke pesawat. Keren. Apalagi? Ini mobil polisi warna kuning. Apalagi ini? Lihat. Ini mobil pemadam kebakaran. Wih, keren. Nah, kita taruh di wadah. Apalagi? Wih, masih banyak ya teman-teman ya. Oh, ini ada pesawat terbang warna putih. Mantap. Apalagi? Wih. Ini teman-teman mobil dump truck. Keren. Apa ini? Oh, ini pesawat terbang, pesawat jet teman-teman. Wih, keren ya. Mantap. Apalagi ini? Ini bus Tayo warna hijau, mantul. Apalagi ini? Ini adalah pesawat jet warna hijau, keren. Apalagi ini? Ini mobil polisi, mantul. Apalagi ini? Ini mobil ekskavator teman-teman. Wih, mantap. Apalagi ini? Ini ada bus Tayo warna kuning, keren. Apalagi ini? Ini bulldozer warna kuning, mantap. Apalagi ini? Waduh, ini teman-teman, ini ekskavator warna biru, mantul. Apalagi ini mobil off-road warna hijau. Apalagi? Ini mobil box di bandara teman-teman, warna biru, keren. Apa ini? Ini mobil molen untuk bangun jalan, mantul. Bisa berputar. Apalagi? Ini pesawat terbang warna merah. Widih, terbang teman-teman, keren. Nah,
terima kasih teman-teman sudah menonton video ini. Jangan lupa subscribe ya. Terima kasih, bye bye, sampai jumpa lagi di video berikutnya.